Era presidenta de la oficina, sin bolis ni folios de la esquina. Era presidenta de la oficina, de llantos y algunas pasiones, de desnudas ovaciones, de tragedias con faldones, de cuyo nombre no me quiero acordar, diremos Magdalena. La conocí una noche de luna llena, licántropo histórico, verdades a medias, miradas inciertas, lágrimas negras. Fue la única ladrona educada, la única llamada ladrona. Afortunado rico en su poltrona, si le llegara la horma de sus zapatos, injustos términos acompasados por un estribillo absurdo de arrebato. No quise ser el típico europeo, quejoso, apolillado, de gran cartera llamar degollado, de caminar a su vera, de sentir varado. Mas no sería justo mentir, pues ante la hija del cielo y de la luna me encontraba. No sería justo decir que no la quise seducir, eso sí, de manera muy educada. Lástima de profesional impoluta, de expediente ardiente, de obligada vida disoluta. A mí sus intercambios hirientes, sin pagos y sin batuta, desdibujaron mi escuchar sonriente. El gozar pasó a besar, el besar pasó a abrazar, abrazar pasó a escuchar, escuchar pasó a llorar, llorar de lágrimas de oro, invisibles, sin llama ardiente encendedor. Su única pasión verídica era sangre de su sangre, anclado, silenciado por amor. No me gustan las sonrisas de payaso, ni el vals mentiroso y ostentoso. Los lamentos de un rico pesaroso me parecen lamentos caprichosos. A mí me esperaba en la estación uno de esos trenes que no saben improvisación, pero no podía dejarla entre la espada y la pared. Todo lo que quería, salvo amarla, le ofrecí sin pensarlo una vez. Todo, a cambio nada, solo la promesa de comer, de dejarme recordar su mirada, de no ofrecerme volver. ¿Y qué respondió ella? Maldita dignidad, pero qué bella. Su profesión, dijo, no era aquella de recibir limosnas de plebeya, de sentirse encaramada una estrella, de ganar sin recurso una querella. Se despidió la cubana, me despedía la española. Recuerdo salud marchita que emana, ese mar sin mareas, sin olas, y guardando mis honestas peticiones, mis sonetos rotos, las canciones, me dirigí más desnudo hacia otra tierra.